O kumui, chwng thangkha do. Man tip da man, tip da man phang bo. Bes, uko da mankha, mane, hwnkhe lek chumani bai songbai thangwi, hwnkhe naithokmano naithokha do, but problem tamo khe sema, ang baswk nai paijak liya tei. Pa, lichu thai tongkha. O kumui, chwng thangkha do. Ako. Bye bye. Para thana nai, para phunai gede ang tam sai tong. E Ram, dek. Tak se nugo, oro lichu thai tongkha. Wow, oro le pura marung sinai chwng tabuk Agartala thana nai tongo. Norok gari ni bagwi ani khorang tik khna, khnaya, semai abo kaham khe. Chwng tinjona thanai oro auto nasi tong, auto bai se thanai, gari bai thana muchungya. Tabuk 7:30 baji tong. Ye. Pa, lichu thai tongkha. Om joto kalai thanai nobar bai. Judi baksa ta nobar phaikha hwnkhe. 1 hour later. Nogo sokpaikha hwnkhe, nogo sokpaikha hwnkhe no parcel supa o mankha. Tabo ang kaisa kaisa khe ma khuluknai, current se kwrwi naigari. Fan ma tongliya. Duga khulugwi se aswk ma tongsio. Ama khai moila rok himna thangkha phaikha hwnkhe no. Tek chumuni kisa bazar hati khai phaikha. Andar gundar ani nok khe. Hello, sari kaham norok jotono no. Khe ta ang to class ni thangwi phaiwi miya horo pizza chawi bohok dera laijak chwng jotono. Aske bohok derajak, a pizza o dus tongo. Chwng khe ta mui chawi sorsa bai ilis chamani bagwi da o gorom somoyo o satungo omo chama bagwi da bohok nosto wngkha tongo do. Ta hinkhe ekbar ang sorsa bai ilis chawi, a chawi ta mane bohok derajak kha ta, o bagwi amtwi uansuk tongmani hiya tei pizza o no pho ang mane kisa nai naikha ta, buino swngwi naimani buibo sa, "E pizza chawi no chini bo amtwi hai wngkha ekdin," sao. Hwnkhe tabuk ang norokno ani parcel sokpaimani unboxing khai phunuknai tei bai ni Swarna Kamal ni hoite kaisa, tamo sanai, Bengali New Year ni kaisa gift bo angno hamper khaimani ta, hwnkhe abo phunuknai bai to oro kwrwi, hwnkhe chini borok to ayang thangwi rimaliya, hwnkhe oro no hwnkhe ama receive khaikha ang class thangsini sokpaikha, hwnkhe ba ama thangwi nahakha ta, hwnkhe tabuk nongno phunuknai tei baino photo rok video rok bui ma rwnai. Sabo dung dung khe. Omo ani kaisa parcel sokpaikha. Hwnkhe omo khe bai ni Swarna Kamal ni hoite Shubho Noboborsho Bengali New Year ni wish khaimani ta bono. Hwnkhe yango tam tong lele iko mithai. Hwnkhe tai kaisa calendar rwhokha ta. Bengali bai calendar. Hwnkhe ama receive ma khe ama khe rokoi tong pura thas khe. Yang rokoi tongo. Hwnkhe tabuk khe obo unboxing khainai, amano samano kisa video khai rwdi. Bo bwswk jora twi man naigana, haya khe ang saichung ma khainai. Mano mobile romna rwkha hwnkhe bo amtwi wngnai. Amtwi rok wngnai bo kaisa jaga romwi tong manglak se. Mane angle naithok khe uko glak se. Hwnkhe ang tabuk obo unboxing khainai nongni bwskango do. Video khai rwdi samsa amtwi rok. Naina muchung suka omo bisingo tamo. Haikhe khuluk ta sini. Ani nails ni product sokpaikha. UV machine rok sokpaikha ta. Bai bo phaijak. Bai. Borok. Abono. Tabuk. Ye, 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 ye. Tabuk. naisingmani obo. Iko ani donation sokpaikha. Hwnkhe tai. Hwnkhe tai tamo tamo sokpaikha. Gel rok sokpaikha. Ani joto product sokpaikha. The next day. Phung kaham bachaokha, haino hai norok bai malaina bagwi haino hai video start ma khaioka. Ang khe bisna rok thamukya ko, tini bo ama tongkha hwnkhe dakti dakti ma bachao, tamni hwnmale ama onek dakti bachao, 5:30, 5ta wngkha bo, mane bini muktwrwi pai thango, hwnkhe bo ang to doi kisa leri thunai, mane leri, ri kalang da ani. Ang bisango no tuman tari tikhlaijakya ko. Hwnkhe bo ani bodla bodla rok kai ma tongo, light rok chalogwi, jate disturb ta wngthung hinwi. Hwnkhe bo kisa late khe bachao ta, mane bisnani kisa late khe bachao. Hwnkhe tabuk ang tam khai tongmani ko ani nail, omono oko khai tongmani, remove khai tongmani, nokni simi khai tongdi hinwi sao hwnkhe ba. Khai tongmani aswk hwnkhe ama hwnkhe manwi thamugwi tongo. Goriani bo para ma thanai, nok rok ma lepanai, hwnkhe samung rok ma khainai, nok duar rok ma sunai hunai. O bagwi bo thangsina po tini para o phaio thango, atikhe lasiwi ma tongkha ta. Ayang bo nogo kebo kwrwi hwnkhe aswk je 2 din watwi wai kalangmani thanai phuru se bwswk jabra rok mani khe bo nobar phaiwi hwnkhe tabuk tamo wng tongkha na norok uansugwi mankha na. Hwnkhe ama hwnkhe tabuk bo khe dakti bachaui mamwi rok songwi yakui rwgwi se tongkha, ready se wngna nai tongkha, satung paiya sini dati phabo thana hinwi. Ang chwng gari. Oh, ta koita baji kha? 10:30 baji kha. Hwnkhe nwng thang thang 11ta gari kate kate. Nwng o thang phuru uko da man, tip da man? Tip da man pho ang bo. Pes uko da man kha, mane seat, seat. Wama, koita thang amo 11ta, 10:30. Nwng himi thang hwnkhe, aphuru himi thang da nwng? Nwng bahai khe ang khe nono oro thana rwnglak dong, bahai khe thang sala. Satung kutungma sati talang ni sama sati sitra ni talang ya oi ri kalango. Amse ang thana rwngo, thana rwngo hwnwi yang twi traffic point twi par wngwi thangkha po. Hwnkhe ayang bo ma himiyo, motor uko thang motor stand o. Direct talang thango bolte. Kali mondir o ongkhorwi ta. E Kali mondir ni simi. Ai him thata ai kisa sala sa gan thana ba, thana ba. Rojo thang ba, ang ba. Lama ki him thangya. Hwnkhe guys, ani ama khe thang paikha, thaisingo nokhor thangkha, buphuru nokhorwi thangkha, sirikliya, tamni hwnmale ang yang passbook rutugwi tongo, ani passbook borokjang kwmai thangkha, hwnkhe yang pura duniya rutuk baikha, hwnkhe bed cover bo swlai sinai hinwi ang kaisa bed cover paimani do, Flipkart ni. Cotton ni ta, pure cotton hwnwi tongo iko, phunukgani background twi. Ta, mane, o moila kangnai je iko twi type ni si, hinkhe naithokmano naithokha do, but problem tamo khe sema, ang baswk nai paijakliya ta iko, amtwi si, mattress ni si. Hinkhe ba, omo baino ri sinai hinwi tongkha. Ani ro to ukoni singkhe ba mattress cover ni singkhe ang obo tei phirok liya hinwi tongkha ta, hinkhe omo phirokno return khaina bagwi no, account passbook ni account tei branch rok, bumung rok, account holder name rok ani rwsina hinwi tongkha ta, ani direct ani account hapdi hinwi. Amo se boi rutungma se tei maliya, tabuk ang bank o da thanai, koita o thanai, mai bo chajak kho. Kam kwbangma iko omo rok thamugwi kalangwi mai chawi. Hinkhe saka o kisa bai nogo thanai hin tongo, saka o thangwi thaichuk mwkhwi rok chayakwi jodi time mankha hinkhe 2ta rogo thanai ani branch to AD Nagar phaising se onek chalo. A few moments later. Hinkhe nok rok iko thamuk baikha, tabuk ganti nogo habwi nailaiganai, motamuti thang baikha, maya khuisukha ang bo dati bachakha hinkhe maya khuiyon sama hai. Khe ma ta mui song kalangkha naigana hari. Ma thampui bangmani kotor kotor naigari. Ta mui song kala ama mamui songwi mai chai thangkha tabuk khe. Ta mui wngkha. O iko. Wak bahan miya ang kisa nokhorjak bwla sarigo hwnkhe lekchumani bai songbai thangwi. Borok bo mangso nango hwnkhe ang mangso pai tongmani. Amsa ama tini phungo songkha ta. Jinga bai wak bahan. Tisa khano rok. kebo comment khai sadi. Tei thok ang bo tini first time ama sao thogo hinwi. Manai bokong bai bo wak bahan chao. Joto bai chai mano so jinga bai wak bahan o bosorni first hinkhe obo mai chai thangkha na tei ano songwi kwlangkha. Sapung. Yang khe miya ni abo. Ten tena. Ye. Omo hwnkhe oko tamo sanai. Thaipung bwchwlwi this year ni ani first iko thaipung bwchwlwi. Mososeng risum rwui, wow, aske tale mai khui phaikha, tale mai chasinai. Ang khe mai khutui chorwi tongkha, tale mai ma chasinai, mai khurgana ang. Sarik kaham guys, tabuk hwnkhe ang ani mwnai bai kaisa nails ni ekta manwi rok abo kwtal dogan khulukmani ah jaga thangwi tongo. Hwnkhe tini ni ani vlog se jora twi nung sinai kha khayo norok ani video no naithokjak na hinwi. Next vlog o manlai sinai norok joto bai.